Temuan kita tadi terabas dan untung kita sudah istirahat. Ini sepeda motornya Lekmul, bapaknya Pak Le Mas Bimbung tertimpa pohon. Ini motornya Ayah Ipul. Alam lagi lur di Karangjati ini parah. Total rumahnya dobo, parkirannya ambruk, arep metu ra iso. Ngalah-alah nih puting beliung kemarin. Apa itu? Jalan bro. Bisa ngaspal ya. Karangjati.